Tua hi ka umna hi Banarhat lang ahi in, ka u te, chule ka loinu, a u nu, nurse posting lhah langa ka ga um ahi in, langa ka che ahile thanop dan hi, langa hin eiho inam mite ho jong aum in, lai hile eiho ijat mite ho in ahi in, Banarhat lang hin koima umlou ham kati le, amaho ana um in, in hi in thum in li lang um e tiuvin, kipa um in, thanop lungmon um in, amun hi anom mong mong in, amaho church a kikhopna u ahi e. Lai hi anom mong mong in, asung hi kot kilou ahi in. Agam hi Bhutan gam toh ga ki boundary kom ahi tan. Alang hi adap jam in, anom mong mong in amaho hin. Lai hi nom tah a cheng u ahi tan. Hiche amaho in mong mong ahi in. Hiche malcha jong kitu dan u ahi. Malcha pom ho ahoi thei lheh jeng e. Ana jong len tah tah aphai, khut phang titi aphai. Nom mong mong in. Ama hi amin hile Pastor Akam ahi akiti in. Ama hin lai lhanga hi missionary na atoh dan ahi in. A in jong hi, a in compound jong hi anom mong mong in. Ama hi, hiche hi ahi e. Mipau i u, ama hin, Pathen na langa hi lhagao mangthai ho ijat ham khat ama in aga huhdoh ahi in. Kipa pe mong mong in. Hou insung ga veu hite. Ho. Lai hi na kikhop jiu na pa. O, hiche hi e, amaho kikhopna amin chu. Hiche hi in, lai hi. Ama hin asei dan a hi, Pathen natoh hi kah kah le, mihon ahilou louvin eihedoh jiuvin chang hi. Kah kah le boina kitoh ji e ati in. Ama ding jong taona manpi jing u te ti chu, Manipur a um tahsan chate ho koma kahin tem kit u ahi e. Lang Bhutan lang ahi tan. Mong e. Dap la pan ahi tam hat. Lang Bhutan thinglhang lang ya lang adap in tam hat. Ahui hi dap jap me. Ana. Pat Bhutan ho ya moi ipi hiu hai. Buddhist ahi ve moi. O, hoi ta a na kisem u hile na. Nom mong mong e. Nom tah a lai ahi. Cheng uva Pathen na atoh u ahi e. Pathen phatthei channa jong ahi in. Gamtin gamtin a Pathen in imanchah dungjui uva hi. Aman jong abol thei tup chop hi. Banarhat lang area sese ama hin Pathen na atoh ahi in. Chunglanga jong hu ama in houin, a in dan chunga houin khat, tundoh a langa hu kikhom jiu ahi e.